Малалла сире ҫӗртме уйӑхӗнче вӑя кӗрекен саккунсем ҫинчен каласа парӑпӑр. Вӗсемпе «Гарант» компани паллаштарать. Кӗҫех Раҫҫейре банк роумингӗ текен пӗлтерӗш ҫухалать. Кунта пӗр банкпах усӑ куракан, анчах тӗрлӗ регионти счет ҫине укҫа куҫарнӑ чухне тытса юлакан комисси пирки сӑмах пырать. Укҫа-тенке куҫараканпа илекен тӗрлӗ тӑрӑхра пулни малашне комисси виҫине витӗм кӳмелле мар. Ку саккуна пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче йышӑннӑ. Ҫӗнӗ йӗрке ҫӗртме уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен вӑя кӗрет. Ҫӗршывӑн пур территорийӗнче те укҫа-тенкӗпе ӗҫлекен пӗрлешӳсем тарифсене шайлаштарса ҫитерччӗр тесе вӗсене ҫур ҫул вӑхӑт панӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен иҫӗм ҫырли ҫитӗнтерекенсем тата унран тутлӑ эрех тӑвакансем тӗлӗшпе те саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫырла эрехӗн савӑчӗ ҫинче «Раҫҫей эрехӗ» тесе ҫырнӑ хут пулмалла. Ку вӑл шӗвеке хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнине кӑна мар, ӑна Раҫҫейре ҫитӗнтернӗ иҫӗмрен хатӗрленине те ҫирӗплетет. На этикетке также Этикетка ҫинче иҫӗм ҫырлин сортне, эрехе ӑҫта кӑларнине, хӑш ҫулхи тухӑҫран тунине кӑтартмалла. 22 градусран йӑвашрах эрехе йӳҫтернӗ чухне иҫӗмпе пӗрле урӑх улма-ҫырла ярса хӑватлатнӑ пулсан этикетка ҫинче вино сӑмаха усӑ курма юрамасть. Кун пек шӗвексен савӑчӗ ҫине вырӑсла «не является вином» текен хут ҫыпӑҫтармалла. Вӗсен вара иҫӗм ҫырлинчен тунӑ тутлӑ эрехсемпе пӗр сентре ҫинче тӑмалла мар. Унсӑр пуҫне вӗсене вырнаҫтарнӑ чӳлексем ҫинче е айӗнче иҫӗм ҫырли эрех ӑмарине кӑтартакан паллӑсем пулмалла. Ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ача пӑхнӑшӑн паракан пособин чи пӗчӗк виҫине пысӑклатма сӗннӗччӗ. Патшалӑх Думинче кун пирки юлашки виҫҫӗмӗш вулавра саккун йышӑннӑ. Улшӑнусем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗчӗҫ. Малтан пӗрремӗш ачашӑн сахалтарах, иккӗмӗш е ытларах ҫуратсан пысӑкрах пособи илнӗ. Кӑҫал чи пӗчӗк виҫе пӗрремӗш ачашӑн 3300 тенкӗ, иккӗмӗш тата ыттисемшӗн 6700 тенкӗ панӑ. Малалла кунашкал тек уйӑрмӗҫ. Пӗрремӗш е иккӗмӗш, миҫемӗш ача пулнине пӑхмасӑрах кашниншӗнех 6752 тенкӗ парӗҫ.